Пульс радио, Блиц ФМ, телеканал Регион 12 и агрохолдинг Акашево идут на рекорд. Самый длинный шашлык России. Шашлык, которого хватит всем. 9 июня с 16 часов на Патриаршей площади. Машки у эшонале леведен ландам порсан гайошлу кавагашталзе имбаке мончале волгалтаре кумда пасу. Ӱдыр-ӱдыр мурым мот коч тошто шукертак шочылан шотлаш лиеш. Тудлан семым да мутым самодеятельный композитор Торъял районысо Яндыбеляк ялын шочшыжо Владимир Янгабышев возен. Муро композиторын студент пагытыштыже шочын. Тунем пытарымек, тудо Шкетан лӱмеш драма театрыште йӱк режиссёрлан тыршен. Лачак тушто тукым шольо. Республикын ик эн тале артистше Иван Смирнов дене палыме лийын, да тудлан шке мурыжым пӧлеклен. Тудо мурым мыланем возен кодеш. Муралтым ай. Вот ик мурыжым мый луктым, молан манаш гын, тиде самодеятельный автор-влакым алгузе эре лукмо шуэш, палышт манын, умбакыжат эше мурым возышт манын. Тунам Иван Смирнов мурым радиошто йоҥгалтараш шонен пыштен. Йӧратымаш сынан мурым калык дек намиен шукташ тыршен. Но тудо жапыште радиошто тидлан келшыше программым чареныт, садлан муро ик жаплан мондалтын. А кок ий ончыч ты муро угыч сценыш лектын. Тидлан аранжировщик Евгений Бахтинат йӧным ыштен. Иван Смирнов мыланем мурын семжым гитар дене шоктен ончыктен. Ондак наброско-влакым ыштенам. Семыш шке чон шижмашем, кумылем пышташ тыршенам. Мыйын шонымаште тиде мурын семже калыклан келша. Калык артист Иван Смирновын лӱмжым колмек, шукыштын шинча ончылнышт театр сцене гыч чыла еҥын кумылжым авалтыше айдеме сӱретлалтеш. Театраш толмо икымше кече гычак мыланем эре мураш логалеш. Чылажат Акпатыр оперыште Тойблатын рольжо гыч тӱҥале. Шуко спектакльыште мурыман, ойла артист. Но театр илыш деч посна Иван Смирнов тыгак тале мурызо. Кажне мурым йоҥгалтарыме годым мо-гынат чоным пудрата, ала-могай шарнымашым пӧртылта. Самырык жап, йӧратымаш тиде, а йӧратымашын, конечно, жапшат уке, икот уке тудын, сандене мыланемже, конечно, садак тиде шке жапем, шке самырык жапым шарналтет, сандене вот мыланем тиде шарнымаш, шке самырык жап, вара и мыланем келша, кузе манаш, мут сылне. Мый лум ӱмбалне ӱдыр лӱмым кумдан пасуш возен шындем. Кунам толат, йотнем мый тыйым, кунам лият гын, пеленем. О, ӱдыр, ӱдыр, тый мыйын шӱдыр, вучем, вучем, вучем илем. Молан корнетше тыгай пеш миндыр, но тый толат, талак мый Тиде муро калык ончылно шукыш годым фонограмма почеш йоҥгалтеш, но мурызылан гитар лишылрак. Гитар дене муралтем ыле мый. Молан манаш гын, пытартыш жапыште илышрат тыгай да оҥайрак кунам живой звук, живой манме гай гитара дене шке шоктет, шке мурет, шке кузе манаш тачысе чон дене мом мый таче шижам, тиде мут гычын тиде мый луктам ыле. Мурызын мутшо почеш, о ӱдыр-ӱдыр мурын семже, Вениамин Захаровын ломбо мурыжым шарныкта, а профессионал композитор-влакын мурышт эре ушеш кодеш. Садлан ты мурат, очыни, кеч-могай пагытыштат йотмашан лиеш. Вет самырык рвезе шке йӧратымашыжым йӱраныштат, луманыштат, кеҥежымат, телымат вучаш ямде. Вучем таҥем, лач тыйым веле, лач тыйым веле. Чем, бучем, бучем.
корнеше, тагай пеш миндер, но тай толак, талак май жане. Радио Блиц ФМ, телеканал Регион 12 и агрохолдинг Акашево идут на рекорд. Самый длинный шашлык России. Шашлык, которого хватит всем. 9 июня с 16 часов на Патриаршей площади.